49 on Kerli Seli. Ja number 50, Roger Andre. Nüüd on niimoodi. Nüüd on niimoodi, et kui on rohkem kui neli võistajat, starditakse kahe. Hakata esitlema nii, et pealt on 5, Grete Tootsi. 6, Kurmo Rootsi. Näete, Kurmo on siin ääre peal. Aitäh. 49, Kerli Seli. Start! Väga tubli! Ja praegu on siis meil ette ravelnud Rudolf Ristkov. Ning järgmises 29 on heal positsioonil Marilis Timma. Ja number 50 veel tingib sponsoritega lepingu paranduste üle. Vaat noored kortlased ka juba teavad, ega siin on fix rast, 6, 5, sellest teal on esialgsetes lepingu tingimustes juttu. Järelikult peab enne nagu pisut praeliku juurde panema. Ja ma olen tunne, et number 12. Ja näete, esimene saabus. Finitsi, Rudolf sõida üle joone, kõik ootavad. Väga tõbli. Rudolf on kohal ja kes meil siis pretendeerib auhinnallisele teisele kohale. See on number 2, Kaarel Toop on teine. Ja nüüd läheb rabelem. Ai, nüüd väga hästi blokeerib number 29, Marilis Timma. Ja number 23, Kristiina Levetti. 35, Grete saabus.